Yo nunca creí en el amor que te arrastra al abismo. Ese que te obliga a elegir entre tu propia piel y la de los que te criaron. Hasta que Gabriel me miró en medio de la riada de insultos familiares y dijo, si no eres tú, no soy nada. Y en ese instante, con el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa, supe que mi boda no sería solo un sí, sino una guerra que Málaga no olvidaría. Pensaba que la vida en Málaga era un ciclo predecible, el sol abrasador del mediodía, el bullicio de la feria en agosto, y las mentiras que uno se cuenta para dormir por las noches. Mi nombre es Mario. Y a los 32 años, aún me despertaba sudando en la cama de mi infancia. En esa casa de paredes encaladas en el barrio de Pedregalejo, donde el mar Mediterráneo lamía las rocas como un amante impaciente. Heredé el establo de mi abuelo hace 2 años. Un puñado de hectáreas polvorientas en las afueras de la ciudad, lleno de caballos viejos y deudas que olían a heno rancio. Todos se rieron cuando lo anunciaron en el notario, mis tíos con sus copas de manzanilla alzadas en brindis burlones. Mi madre con esa sonrisa tensa que reservaba para las decepciones. Y mi padre, que ni siquiera se molestó en mirarme. Como si el polvo del testamento ya me hubiera convertido en un fantasma. ¿Un establo? ¿Para qué? ¿Mario? ¿Vas a jugar a ser vaquero en las playas de la Costa del Sol? Soltó mi primo Javier en la cena familiar posterior, mientras cortaba el jamón con saña, como si estuviera despellejando mi dignidad. La risa corrió por la mesa como el vino tinto derramado, manchando los manteles de lino que mi abuela bordaba en sus tardes de viudez. Yo sonreí. Tragué el nudo en la garganta y respondí con un «ya veremos», que sonó a rendición. Pero en el fondo, el establo no era solo tierra y bestias, era el último suspiro de mi abuelo. El hombre que me enseñó a montar antes de que supiera leer. Que me susurraba historias de jinetes moriscos bajo las estrellas de agosto, cuando el calor hacía que el aire vibrara como una guitarra flamenca. Gabriel entró en mi vida 3 meses después de la herencia, como un vendaval del Levante que barre las calles empedradas de Málaga. Era veterinario, contratado por un vecino para revisar los caballos que yo apenas podía alimentar. Lo vi por primera vez cruzando el corral bajo el sol de las 11. Con su camisa blanca pegada al torso por el sudor. Los vaqueros arremangados dejando ver las venas marcadas en sus antebrazos. Y una mochila raída colgando de un hombro. Sus ojos, de un verde oliva que recordaba los olivos centenarios de la Axarquía, se clavaron en mí mientras yo intentaba clavar un poste flojo en la cerca. Parece que este bicho necesita más que un martillo, dijo, señalando al caballo cojo que relinchaba en el fondo. Su voz era ronca, con ese acento malagueño que arrastra las R's como olas rompiendo en la caleta. No sé qué me impulsó a invitarlo a una cerveza en el porche esa tarde. Tal vez el aislamiento del establo, donde los días se estiraban como chicle bajo el calor. O la soledad que me carcomía desde que rompí con mi novia de la universidad. Esa farsa de 3 años que mantuve para que mi familia no oliera la verdad. Gabriel se sentó en la mecedora de mimbre. Bebió despacio y me contó de su infancia en Torremolinos. De cómo su padre, un pescador endurecido por el mar, lo había echado de casa a los 17 por besarse con un chico en la playa de Bajondillo. El mar no perdona mentiras. Mario, me dijo. Y en sus palabras había un filo que cortaba más hondo que cualquier navaja de la feria. Yo asentí, sintiendo por primera vez que alguien veía las grietas en mi armadura. Esas que yo tapaba con sonrisas y horas extras en la oficina de contabilidad en el centro. Nuestros encuentros se volvieron rutina. Él venía 2 veces por semana a curar a los caballos.
Y yo lo esperaba con café negro y pan con tomate untado de aceite virgen que compraba en el mercado de Atarazanas. Hablábamos de todo y de nada, de las procesiones de la Virgen de la Esperanza que llenaban las calles de incienso en Semana Santa. De cómo el turismo había convertido Málaga en un circo de guiris con chanclas y cervezas calientes. De los sueños que se evaporan como el rocío al amanecer. Pero bajo esas charlas crecía algo más denso. Más peligroso. Una noche, después de una tormenta que dejó el establo inundado y a nosotros empapados hasta los huesos, lo ayudé a secar las sillas de montar en el granero. Nuestras manos se rozaron al pasar un trapo. Y el aire se cargó de electricidad. Como antes de un rayo. Él se giró. Me miró con esos ojos que ahora ardían. Y me besó. Fue un beso salado por la lluvia. Urgente como si el mundo se acabara en ese instante. Caímos sobre un montón de heno. Y por primera vez, mi cuerpo no fue una cárcel, sino un mapa que alguien por fin leía entero. Desde entonces, Gabriel se convirtió en mi refugio y mi ruina. Pasábamos las noches en el establo, lejos de las miradas de la ciudad, haciendo el amor con la ferocidad de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Él trazaba mis cicatrices invisibles con los dedos, murmurando: eres más fuerte de lo que crees, mientras yo le confesaba mis miedos, el rechazo de mi familia, la presión de ser el hijo normal que nunca fui. Pero el idilio duraba solo hasta el amanecer. De día, yo volvía a la oficina. A las cenas familiares donde mi madre me pinchaba con preguntas sobre esa chica que conociste en la boda de la prima. Y mi padre gruñía sobre la herencia malgastada. Ese establo te va a hundir, Mario. Véndelo y busca un trabajo de verdad. Decía, sin saber que en esas tierras polvorientas yacía mi única verdad. La Vica CHA me empezó a filtrarse como el agua de una tubería rota. Mis tíos, que codiciaban el terreno para un complejo turístico, me visitaban con sonrisas falsas y propuestas veladas. Piensa en tu madre, Mario. No querrás que pase vergüenza por un capricho. Mi prima Laura, siempre la chismosa del clan, me lanzó una mirada suspicaz una tarde en la playa de la Malagueta, cuando vio a Gabriel recogiendo sus cosas en mi coche. ¿Quién es ese moreno? ¿Un jornalero o qué?, preguntó con esa dulzura venenosa que las malagueñas perfeccionan en las tertulias de café. Yo mentí. Dije que era el veterinario. Pero el veneno ya estaba inyectado. En casa, mi padre empezó a revolver mis cajones, pretextando ayudar con las cuentas del establo. Y encontré una foto mía de la universidad, con un chico del equipo de remo demasiado cerca, marcada con un círculo rojo como una condena. Gabriel lo notaba todo. Estás encogiéndote, amor, me decía en la cama, su mano sobre mi pecho como un ancla. Pero yo callaba. Tragaba el orgullo como un trago de aguardiente que quema la garganta. Por él. Por nosotros. Soportaba las cenas donde mi tío soltaba chistes sobre maricones en la tele mientras partía langostinos. Y mi madre desviaba la mirada. Sus ojos llenos de esa culpa católica que no perdona ni a los santos. HY sin LNGL, cancelaba planes con Gabriel para asistir a misas familiares. Mentía sobre mis noches fuera. Y vendía un caballo para pagar deudas que no eran solo mías, sino las de un secreto que me devoraba vivo. Cada insulto velado, cada mirada de lástima, era un ladrillo más en la pared que nos separaba del mundo. Y yo, como un tonto, creía que el silencio nos salvaría.
Las grietas se ensancharon en el verano del 2025. Cuando el calor de Málaga se volvía insoportable. Un horno que cocía la piel y los nervios por igual. El establo ardía bajo el sol. Los caballos pateaban inquietos en sus boxes. Y yo pasaba las mañanas clavando postes nuevos en la cerca. Con las manos ampolladas y el alma hecha trizas. Gabriel había empezado a dormir allí 3 noches por semana. Trayendo su olor a desinfectante y mar. Y sus risas que resonaban en el corral como campanillas. Pero el idilio era frágil. Como el cristal de las botellas de moscatel que se rompían en las fiestas del pueblo vecino. Una tarde de julio. Mi padre irrumpió en el establo sin avisar. Su camioneta levantando una nube de polvo que se pegaba a la garganta como arena. Bajó con el bastón en mano, ese que usaba más para golpear el suelo que para caminar, y me encontró descargando sacos de avena. Con Gabriel a mi lado revisando las herraduras de un potro. Mario. ¿Qué coño es esto? Has convertido la herencia de tu abuelo en un burdel para vagos. Bramó. Sus ojos inyectados en sangre clavándose en Gabriel como dagas. Mi amor se enderezó despacio. Limpiándose las manos en los vaqueros. Y extendió la mano con una sonrisa educada. Señor. Soy Gabriel. El veterinario. Un placer. Mi padre ignoró la mano. Escupió al suelo y me miró como si yo fuera un extraño. Veterinario. Dice. Pues dile a tú, veterinario, que se largue de mis tierras. Esto no es un albergue para lo que sea que hagas aquí. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Gabriel palideció. Sus venas marcándose en el cuello como ríos secos. Pero yo intervine. Tartamudeando excusas sobre facturas pendientes y caballos enfermos. Él se fue esa tarde sin una palabra. Su camioneta alejándose por el camino de grava con un rugido que me retumbó en el pecho. Esa noche. Solo en el granero. Lloré por primera vez en años. El heno pinchándome la piel como recordatorios de mi cobardía. Al día siguiente. Lo busqué en su clínica en el centro. Un tugurio atestado de gatos maullando y dueños impacientes. No puedo más con esto. Mario. Me dijo. Su voz quebrada como una ola contra las rocas de Gibraltar. Tu familia te está matando. Y yo no quiero ser el cuchillo. Lo abracé allí mismo. Entre el olor a yodo y pelaje mojado. Prometiendo que hablaría con mi padre. Que todo cambiaría. Pero las promesas son humo en el viento de levante. La de Nenen se volvió asfixiante. En las cenas familiares. Los comentarios se volvieron directos. Como puñaladas envueltas en cortesía andaluza. Mi tío Ramón. Con su barriga de paellas dominicales. Soltó una noche, Mario. Hijo. Ese establo te está volviendo raro. ¿No ves que necesitas una mujer de verdad? No a esos. ¿Amigos? Mi madre. Sentada al otro lado de la mesa con su rosario entre los dedos. Murmuró una oración y cambió de tema. Pero sus ojos me suplicaban silencio. Yo comía en mutismo. El gazpacho bajándome como ácido. Contando las horas para escapar al establo donde Gabriel me esperaba con brazos abiertos y besos que borraban el veneno. Pero incluso allí. La sombra se colaba, llamadas de mi prima Laura. Pretextando preocupación por el estado de las tierras. Pero pinchando sobre ese chico que ronda por ahí. Una vez. Me siguió hasta el corral y lo vio salir del granero. Ajustándose la camisa con esa gracia felina que me volvía loco. Dios mío. Mario.
¿Es que no te da vergüenza? En Málaga. Con todo el mundo mirando. Siseó. Su perfume floral chocando con el olor a estiércol. Yo me tragaba la rabia. La convertía en combustible para trabajar más duro, vendí 2 caballos para pagar impuestos atrasados. Contraté a un mozo para que mi padre no tuviera excusas para husmear. Y mentí a Gabriel sobre las visitas familiares, diciéndole que eran asuntos de papeles. Él lo intuía. Por supuesto. Sus caricias se volvían más urgentes. Como si cada noche fuera la última. Y en la oscuridad del dormitorio improvisado en el pajar, me confesaba sus propios fantasmas. Mi padre me dijo una vez que los hombres como nosotros no merecemos herencias. Solo tumbas anónimas en el mar. Yo lo callaba con besos. Pero el peso nos aplastaba. Una mañana, después de una noche de insomnio, me miró mientras el sol entraba por las rendijas y dijo: Mario, si no luchas por esto, ¿qué queda de nosotros? Sus palabras fueron un espejo que reflejaba mi propia traición, el hombre que amaba reducido a un secreto sucio. Yo reducido a un hijo obediente que sacrificaba su alma por migajas de aprobación. El TNTHNGLP y como las olas en la playa de Pedregalejo, un tío que accidentalmente dejaba caer un periódico con noticias sobre matrimonio gay en Madrid. Mi padre que quemaba viejos álbumes de fotos donde yo sonreía demasiado cerca de mis amigos de la infancia. Mi madre que me regalaba camisas para impresionar a las chicas del trabajo. Cada golpe era sutil, calculado para erosionarme sin dejar marcas visibles. Yo respondía con sonrisas forzadas. Con sí. Padre, y ya lo veré. Mamá. Pero por dentro, algo se pudría. Gabriel empezó a llegar más tarde, con excusas de emergencias en la clínica. Y yo sabía que era su manera de protegerme, de no forzar una confrontación que yo evitaba. En el establo, los caballos lo sentían, el semental negro pateaba las puertas. La yegua vieja relinchaba inquieta, como si olieran la tormenta que se avecinaba. Una noche de agosto, durante la feria de Málaga. El calor y el vino de la familia me soltaron la lengua por un instante. Estábamos en la caseta del clan, con farolillos colgando como estrellas falsas y el cante hondo retumbando en los oídos. Mi primo Javier, borracho de rebujitos, me pasó el brazo por los hombros y soltó: Mario, ¿cuándo nos vas a presentar a esa novia tuya? No me digas que sigues solo con tus caballos. La mesa estalló en risas. Y yo, con el aguardiente quemándome las venas, respondí: tal vez no busque una novia, Javier. Tal vez busque algo real. El silencio cayó como un telón, roto solo por el taconeo de una bailaora lejana. Mi padre se levantó, derribando la silla, y me miró con ojos de quien ve a un hijo morir: no me hagas esto, Mario. No en público. Salí tambaleándome a la noche calurosa, el olor a churros y jazmín mezclándose con mi bilis. Y corrí al establo donde Gabriel me esperaba con una linterna y una cerveza fría. Esa noche le conté todo, las palabras saliendo como un torrente represado. Él me escuchó, su mano en mi nuca. Y cuando terminé, me besó con una ternura que dolía más que cualquier puñetazo. Estamos en esto juntos. Mi vida, murmuró. Pero yo sabía que el dique se había agrietado. Y el agua turbia empezaba a filtrarse. El otoño trajo lluvias torrenciales a Málaga, convirtiendo el establo en un lodazal donde los caballos chapoteaban con resignación. Las hojas de los naranjos caían como confesiones olvidadas.
Y yo me movía por los días con la pesadez de quien lleva una cruz invisible. Gabriel y yo habíamos pactado un silencio temporal, nada de visitas al establo durante las semanas de vendimia. Cuando mi familia se reunía en la finca de los tíos para pisar uvas y fingir unidad. Es solo un mes. Amor. Le dije. Besándolo en el umbral de su apartamento en el Soho, donde el grafiti de las paredes gritaba verdades que yo aún no podía. Él asintió. Pero sus ojos decían lo contrario, un hastío que se acumulaba como nubes sobre el estrecho. La Vica CHDNN alcanzó su punto álgido en una de esas noches de vendimia. Bajo un cielo plomizo que amenazaba tormenta. Mi familia al completo, tíos. Primos. La abuela en su silla de ruedas, se apiñaba en el lagar. El mosto salpicando las piernas desnudas mientras el vino fluía como sangre joven. Yo estaba allí por obligación. Pisando uvas con los pies entumecidos. El ácido subiéndome por las pantorrillas como un recordatorio de lo corrosivo que era todo. Mi prima Laura. Con un vestido floreado que olía a colonia barata. Se acercó con una copa en la mano y una sonrisa ladina. Mario. ¿Sigues con ese veterinario? Mi marido lo vio el otro día en el mercado. Comprando frutas para dos. Su voz era un susurro conspirador. Pero lo suficientemente alto para que mi tío Ramón girara la cabeza. El mosto goteando de su barba. El mundo se ralentizó. Sentí las uvas reventando bajo mis pies como granos de mi propia vida expuesta. Mi padre, que supervisaba el lagar desde un barril, bajó de un salto y me agarró del brazo con fuerza de hierro. Dime que es mentira. Mario. Dime que no eres. ¿Eso? Sus palabras fueron un mazazo. Y el eso resonó en el aire húmedo como un veredicto papal. La abuela soltó un gemido. Mi madre se santiguó con manos temblorosas. Y Javier soltó una carcajada nerviosa que murió en su garganta. Yo intenté hablar. Pero la voz se me atoró. Un nudo de vergüenza y furia que me dejó mudo. Contesta. Joder. Rugió mi padre, zarandeándome hasta que el mosto salpicó mi camisa. En ese momento, el BIN CLN estalló, saqué el teléfono del bolsillo. Con manos que no me obedecían. Y mostré una foto nuestra. Gabriel y yo en la playa de Benalmádena al atardecer. Riendo con los pies en el agua. Sí. Vale. Soy gay. Y lo amo. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el chapoteo de las uvas pisoteadas. Mi padre me soltó como si quemara. Retrocediendo con el rostro contorsionado en una máscara de asco y traición. Has matado a tu abuelo con esto. Ese establo era para un hombre de verdad. No para un maricón. La palabra cayó como un rayo. Cruda y malagueña en su crudeza. Y algo en mí se rompió. No grité. No lloré, solo sentí un vacío frío extenderse por mi pecho. Como si el corazón se hubiera vaciado de golpe. Mi madre se acercó. Sollozando. Y murmuró, hijo. ¿Por qué no me lo dijiste? Podríamos haberlo arreglado con un cura. Pero sus palabras eran cenizas. Y yo ya no las oía. Salí del lagar tambaleándome. La lluvia empezando a caer en gotas gordas que me lavaban el mosto de la piel. Y conduje hasta el establo en un trance. El parabrisas empañado por mi aliento jadeante. Gabriel llegó una hora después. Alertado por un mensaje mío que era solo un emoji de un corazón roto. Me encontró acurrucado en el granero.
empapado y temblando. Los caballos relinchando inquietos en la oscuridad. Se arrodilló a mi lado. Me envolvió en una manta de lana que olía a su colonia. Y me dejó llorar hasta que no quedó nada. Lo saben todo. Balbuceé entre sollozos. El dolor trepando por mi garganta como hiedra venenosa. Él no dijo nada al principio. Solo me sostuvo. Su calor contra mi frío interior. Luego. Con voz firme, ahora empieza lo real. Mario. No el esconderse. Sino el ser. Pero yo estaba roto. Telit. Como un caballo con la pata quebrada que espera el tiro de gracia. Esa noche no dormimos, velamos juntos en el silencio. El lluvia martilleando el tejado como un requiem por la vida que yo había fingido. Los días siguientes fueron un infierno gris. Mi familia me bombardeó con llamadas, mi madre suplicando ven a casa. Hablaremos con el padre López. Mi padre enviando mensajes fríos sobre recoger tus cosas del establo. No lo mereces. Los tíos se turnaban en silencios acusadores. ¿Y Laura? ¿La traidora? Difundió el chisme por el barrio como pólvora en un barril de vino. Málaga. Esa ciudad de chismes y procesiones. Empezó a susurrar, el hijo de los López. El del establo. Es de esos. Yo no salía. Me encerraba en el corral con los caballos. Cepillando sus crines hasta que las manos me sangraban. Buscando en su pelaje mudo un consuelo que no llegaba. Gabriel me traía comida. Me obligaba a comer. Pero sus besos ahora sabían a piedad. Y yo me odiaba por haberlo arrastrado a este pozo. Elai llegó una semana después. En una mañana de sol pálido que se filtraba por las nubes. Mi padre apareció solo en el establo. Sin el bastón esta vez. Con el rostro demacrado como si hubiera envejecido 10 años. ¿Firma esto?, dijo. Tirando un fajo de papeles sobre la mesa de la cocina improvisada, documentos para vender el establo a un promotor inmobiliario. Su firma ya garabateada al pie. Es por tu bien. Mario. Empieza de cero. Lejos de esta aberración. Sus ojos evitaban los míos. Fijos en el suelo embarrado. Y en ese gesto vi no solo ira, sino miedo, el miedo de un hombre que había construido su vida sobre pilares de machismo andaluz. Ahora tambaleantes. Yo tomé los papeles. Los rasgué en pedazos lentos. Y los dejé caer como nieve sucia. Esto es mío. Vale. Y yo soy gay. Si no lo aceptas. Vete. Él se quedó allí. Inmóvil. Y por un segundo creí ver lágrimas en sus ojos arrugados. Luego. Giró sobre sus talones y se fue. El motor de su camioneta rugiendo como un adiós definitivo. Me derrumbé entonces. Solo en la cocina. El eco de la puerta cerrándose reverberando en mi cráneo. El dolor era un animal vivo. Royéndome las entrañas, había perdido a mi familia. Mi herencia pendía de un hilo. ¿Y Gabriel? ¿Cuánto tiempo aguantaría él este peso? Llamé a mi amor. Y cuando llegó, lo abracé con la ferocidad de un náufrago. No sé si puedo seguir. Admití. La voz ahogada en su cuello. Él me miró. Sus ojos verdes ahora tormentosos. Y dijo, puedes. Porque yo estoy aquí. Pero no más mentiras. Mario. O todo. O nada. Lama cesó abruptamente.
dejando Málaga envuelta en un vapor que hacía que las calles del centro brillaran como después de un bautismo. Pero en el establo, el lodo persistía, pegajoso y traicionero, como los restos de mi antigua vida. Gabriel y yo nos movíamos con cautela esos días. Como jinetes en un potro indómito, él insistía en que contratara un abogado para blindar la herencia. Yo me resistía, aferrándome a la ilusión de que el tiempo curaría las heridas. El tiempo no cura nada, Mario. Solo entierra. Me espetó una noche, mientras desbridábamos una herida en la pata de la yegua vieja. Sus palabras eran un bisturí, preciso y doloroso. Y yo las sentía hundirse en la carne de mis dudas. El cao trao se gestó en silencio, como las tormentas que se forman en el estrecho sin avisar. Mi familia, en su orgullo herido, inició una guerra sorda. Mi tío Ramón, el más ambicioso, presentó una demanda frívola por gestión negligente del establo, alegando que mi estilo de vida lo ponía en riesgo. Los papeles llegaron un martes por la mañana, con el sello del juzgado de Málaga estampado como una marca de Caín. Los leí solo en el porche, el café enfriándose en mis manos, mientras los caballos pastaban ajenos al drama humano. Gabriel los encontró esa tarde, arrugados en la basura. Y su furia fue un incendio controlado. Basta, Mario. Llevas años sacrificándote por gente que te ve como una mancha. Es hora de que grites tu verdad. Esa noche, bajo un cielo estrellado que recordaba las lecciones de mi abuelo, tomé la decisión. Llamé a mi familia, madre, padre, tíos, todos, y los cité en el establo al amanecer del domingo siguiente. Venid solos. Sin abogados ni excusas. Dije por teléfono. Mi voz firme por primera vez en años. Mi madre lloró al otro lado de la línea. Mi padre colgó sin una palabra. Pero sabía que vendrían. La curiosidad andaluza es más fuerte que el rencor. Gabriel me ayudó a preparar el corral, barrimos el lodo. Extendimos fardos de heno fresco. Y colgué guirnaldas de olivo de las vigas. No por fiesta, sino por recordatorio de raíces. Si esto sale mal, me voy contigo a donde sea, me dijo, besándome con labios que temblaban ligeramente. Yo asentí. Pero en el fondo, el cao trao no era sobre ellos, era sobre mí. Sobre rechazar el sacrificio que me había convertido en un extraño en mi propia piel. El sol salió radiante ese domingo, tiñendo las colinas de la Axarquía de oro líquido. Llegaron en coches polvorientos. Uno a uno, mi madre primero, con un mantón negro sobre los hombros como si fuera un funeral, mi padre después, rígido en su traje dominguero, los tíos en tropel, murmurando entre sí como cuervos en una procesión. Laura se quedó atrás, fingiendo un resfriado. Pero su ausencia era una victoria pírrica. Los reuní en el centro del corral, los caballos observándonos con ojos sabios desde sus boxes. Gracias por venir. Empecé, mi voz resonando clara en el aire fresco. No os he traído para suplicar perdón. Os he traído para deciros adiós a la versión de mí que os complacía. El silencio fue un muro. Y yo lo escalé palabra a palabra. Les hablé de las noches en que mentía en la cama de mi infancia, contando grietas en el techo para no pensar en los chicos que me robaban el aliento en el instituto. De cómo el establo no era un capricho, sino el único legado que me hacía sentir entero. Cabalgando libre bajo el sol de Málaga. Y de Gabriel, él no es un error.
Es mi hogar. ¿Y si no podéis verlo? No podéis verme a mí. Lo llamé entonces. Y él salió del granero con paso seguro, su mano encontrando la mía en un gesto que no admitía dudas. Mi padre dio un paso adelante. El rostro enrojecido, esto es una locura. Mario. Vas a tirar tu vida por un capricho. Pero yo lo corté. Mi voz un trueno suave, no es capricho. Padre. Es amor. El que tú le negaste a madre con tus silencios. El que yo me negué a mí mismo por tus expectativas. Hoy lo elijo. ¿Y si eso significa perderos? Que así sea. La explosión fue contenida. Como un volcán que hierve sin erupcionar. Mi tío Ramón balbuceó sobre el escándalo en el barrio. Mi madre se derrumbó en sollozos, arrodillándose en el heno como en una confesión. Mi padre, el más herido, me miró largo rato. Sus ojos buscando en los míos al niño que una vez cargó en hombros durante la romería del Rocío. Has elegido mal. Hijo, murmuró al fin, girando para irse. Pero mi madre se levantó, temblando, y extendió una mano hacia Gabriel, si lo hace feliz. No terminó la frase. Pero fue suficiente, una rendija en la armadura familiar. Frágil pero real. No hubo abrazos ni reconciliaciones ese día. Se fueron en procesión silenciosa, dejando el corral vacío salvo por el eco de sus pasos. Gabriel y yo nos quedamos allí, abrazados bajo el sol naciente. Y por primera vez, el establo no olía a soledad, sino a posibilidad. Lo has hecho, susurró él. Y yo supe que el cao trao no había sido el grito, sino el silencio que lo siguió, el de una libertad ganada a pulso. Pero la guerra no acababa allí. Los días siguientes trajeron más papeles legales. Más chismes en el mercado de Atarazanas donde las vecinas cuchicheaban tras los puestos de pescado. Yo respondí con acciones, contraté al abogado que Gabriel recomendaba. Un tipo curtido de la Málaga profunda que olía a tabaco y justicia barata. Retrasamos la demanda de los tíos. Y en las noches planeábamos nuestro futuro, no huir, sino plantar bandera. Casémonos, me dijo Gabriel una noche, mientras el mar rugía lejano desde las colinas. En Málaga. A la vista de todos. Que España entera lo sepa. Yo reí. Nervioso. Pero el idea prendió como yesca, una boda que no solo nos uniera, sino que rompiera las cadenas que aún nos ataban. El invierno de 2025 llegó manso a Málaga. Con vientos suaves del sur que traían ecos de África y un sol que se negaba a esconderse del todo. El establo. Ahora reforzado con cercas nuevas y un techo remendado. Se convirtió en nuestro bastión. Gabriel vendía su apartamento en el Soho para invertir en más tierra. Y yo, liberado de la oficina de contabilidad, empezaba a ofrecer rutas a caballo para turistas. Cabalgatas al amanecer por las playas de la Costa del Sol donde el mar besaba las pezuñas. Pero la herida familiar supuraba aún. Un recordatorio punzante en las fiestas navideñas que pasamos solos. Con una cena de marisco y un árbol improvisado de ramas de olivo adornado con luces LED. La cao trao se desplegó en capas. Como las cebollas que pelábamos en la cocina para un gazpacho de fin de año. Mi madre fue la primera en quebrarse, apareció una mañana de diciembre. Con una cesta de empanadillas caseras y los ojos hinchados de noches en vela. Tu padre no duerme. Mario. Dijo.
sentándose en el porche con las manos retorciéndose en el regazo. Dice que te ha perdido. Pero es él quien se pierde a sí mismo. Le conté de la boda planeada, un sí sencillo en la playa de la Malagueta. Con testigos del barrio y un banquete de espetos de sardinas. Y ella palideció. Pero no huyó. En cambio, tocó mi mano, si es lo que te hace libre. Invítame. Gabriel. Desde la puerta. Le sirvió un café. Y en ese gesto humilde, vi el principio de una tregua. Mi padre fue el precio más alto. La demanda de los tíos se desinfló en enero. Cuando el abogado destapó sus maniobras turbias para revender el terreno a especuladores hoteleros, Ramón se retractó en un juzgado atestado. Sudando como un toro en la plaza de la Malagueta. Y salió con la cola entre las piernas. Murmurando excusas sobre malentendidos familiares. Pero mi padre, aislado en su orgullo, se hundió en un silencio que lo envejecía a pasos agigantados. Lo vi una vez. Por casualidad. En el mercado, comprando naranjas con manos temblorosas. El rostro surcado de arrugas nuevas. Nuestras miradas se cruzaron. Y por un instante, creí ver arrepentimiento. Un fantasma de la ternura que una vez me dedicó en las cabalgatas de mi infancia. No hablamos. Pero esa noche recibí un sobre anónimo, el título de propiedad del establo. Firmado y limpio de deudas. Pagadas con sus ahorros de pescador jubilado. Gabriel lo vio como justicia poética, ha pagado con lo que más quería. Mario. Su legado. Pero a tu manera. Yo no lo celebré, el perdón no era mío para dar aún. En cambio, canalicé el dolor en la boda, invitaciones impresas en papel reciclado con motivos de caballos y olas. Enviadas no solo a amigos del barrio, el panadero de Pedregalejo que siempre guiñaba un ojo. La dueña de la taberna que nos servía tapas dobles. Sino a mi familia entera. Con una nota manuscrita, no por obligación. Sino por si queréis ver quién soy de verdad. Mi madre confirmó primero. Trayendo a la abuela en silla de ruedas, los tíos declinaron con excusas tibias. Laura envió un ramo de flores con una tarjeta en blanco. Su forma cobarde de expiar. La preparación fue un bálsamo, elegimos trajes blancos de lino. Corbatas con estampado de olivos. Y anillos de plata martillada por un joyero gitano del barrio de la Trinidad. Gabriel. Con su pragmatismo de veterinario. Se encargó de los detalles logísticos, permisos para la playa. Un altar de arena y conchas. Mientras yo lidiaba con las dudas que aún me asaltaban en las madrugadas, ¿y si se ríen? ¿Y si Málaga nos escupe? Él me acallaba con sexo lento y conversaciones profundas. Recordándome que el amor no era una batalla ganada, sino una elegida cada día. En esas noches, el establo cobraba vida, los caballos relinchaban aprobatorios. Como guardianes mudos de nuestra unión. El día de la boda amaneció perfecto. Con el sol derramándose sobre la Malagueta como miel caliente. 50 almas se reunieron en la arena, amigos con camisas floreadas. Vecinos con sombreros de paja. Mi madre al frente con lágrimas contenidas. Gabriel caminó hacia mí descalzo. El mar lamiendo sus tobillos. Y cuando nos tomamos de las manos ante el funcionario, un hombre de bigote canoso que había casado a media Málaga. El mundo se redujo a sus ojos verdes. Te elijo a ti, Mario. En la salud y en la tormenta levante. ¿Juró? Y yo respondí con la voz ronca, y yo a ti, Gabriel. Por todos los amaneceres de esta costa. El beso fue salado por el mar y dulce por la victoria. Y la playa estalló en aplausos.
No ensordecedores, sino sinceros. Como el rumor de las olas. Mi padre no vino. Pero envió una carta esa noche. Leída por mi madre en la cena de espetos y vino albariño, no entiendo tu camino. Hijo. Pero respeto el hombre que has cabalgado para llegar aquí. Cuida el establo. Es tuyo. Lágrimas rodaron entonces. Mías y de otros. Y supe que el TRGA era mutuo, él perdía un hijo imaginado. Yo ganaba uno real. Los tíos. Informados por el escándalo que explotó en las redes, fotos virales de dos novios en la playa malagueña. Hashtags como boda en la Malagueta. Se callaron por vergüenza. Viviendo en su IHN sordo mientras Málaga celebraba. La primavera de 2026 brotó exuberante en Málaga. Con jacarandas tiñendo las calles de púrpura y el aroma de azahares invadiendo el establo como un perfume de redención. Gabriel y yo nos despertábamos con el canto de los pájaros y el relincho de los caballos. Nuestras vidas entrelazadas ahora en rutinas que olían a hogar, cafés compartidos en el porche. Cabalgatas vespertinas por las colinas donde el sol se hundía en el mar como una promesa cumplida. La boda no solo había sido un sí, había sido un terremoto que reconfiguró todo, el barrio nos saludaba con guiños cómplices. El panadero nos regalaba hogazas extras. Y hasta el veterinario rival de Gabriel enviaba pacientes por respeto al amor que cura. Pero la chala no era lineal. Como las curvas de la carretera a Ronda. Mi madre visitaba semanalmente. Trayendo dulces de la repostería de la calle Larios y conversaciones que empezaban torpes pero fluían hacia lo profundo, me contó de sus propios sacrificios. De un novio gitano que su familia ahuyentó en los 60. Y como el rosario era su armadura contra la culpa. Tú me has liberado un poco. Mario. Admitió una tarde. Mientras cepillábamos juntos a la yegua vieja. Mi padre tardó más, su primera visita fue en Pascua. Pretextando ver el establo. Pero se quedó para almorzar. Comiendo en silencio el potaje de Gabriel con una aprobación muda en los ojos. No hablamos del pasado, no aún. Pero cabalgamos juntos por primera vez en años. Él en el semental negro que yo había salvado. Yo en el potro que él me regaló de niño. El viento nos azotaba las caras. Y en ese galope. Sentí el puente reconstruyéndose. Ladrillo a ladrillo. Los tíos pagaron su cuota en arrepentimientos velados, Ramón vendió su finca a mitad de precio. Huyendo de las miradas acusadoras en las ferias. Y Laura. Redimida a su manera. Nos envió fotos de sus hijos con banderas arcoíris en la Malagón infantil. Málaga. Esa amante celosa y chismosa. Convirtió nuestra historia en leyenda local, artículos en Sur sobre la boda que unió al establo con el mar. Turistas pidiendo rutas románticas por los corrales. Pero el verdadero Deam no estaba en los titulares, estaba en lo cotidiano. En las mañanas donde Gabriel me besaba antes de ir a la clínica. En las noches donde leíamos poesía de Lorca a la luz de una vela, verde que te quiero verde. En el modo en que el establo. Una vez ridiculizado. Ahora bullía de vida con talleres de equitación para jóvenes del barrio. Muchos como yo una vez, escondidos. Pero anhelando galopar libres. Una tarde de mayo. Mientras el sol se ponía sobre Gibralfaro tiñendo el cielo de fuego. Gabriel y yo nos sentamos en la cerca. Pies colgando como en los días primeros. Un potro nuevo pateaba en el corral. Símbolo de lo que crece de las ruinas. ¿Valió la pena? Preguntó él. Su cabeza en mi hombro. Yo miré el horizonte. Donde el mar se fundía con la tierra. Y respondí, cada lágrima. Cada silencio roto. Porque al final. El amor no es un establo heredado.
Ni una boda en titulares. Es elegir despertarte al lado de quien te ve entero. Cada amanecer. Él sonrió. Y en esa sonrisa vino solo nuestro futuro. Sino la pregunta que Málaga susurraría por generaciones, ¿y si el verdadero escándalo no es amar diferente? ¿Sino no amar en absoluto?